topping ada yang kecil halus sekali, tapi sudah kotor. Yang batik. Siapa ngasih topi nih? Yang biru nih? Hah? Siapa yang Ini ngasih? kakak. Kakak siapa? Pak. Kakak Tipah kak beliin. Ya cantiknya. Dia punya banyak toppingnya. Ini buat jalan santai. Suka lah. Ya. Sama-sama sepatu juga, itu sepatunya juga. Wah, banyak lah sepatunya. Ada anak sepatu ada juga satu. Banyaknya lah sepatu. Tiga berarti. Sama berarti banyak. Terima kasih. Apa itu? Donat dan sepatu ngomongin topi. Terima kasih. Ada donat sepatu topi ini. Apa itu? Kepitan. Siapa yang kasih? Ini ayah. Ayah. Itu siapa yang kasih donat? Ini beli dikasih Sarah, ini dikasih kakak Tipa. Ini jepit rambutnya cantiknya. Siapa? Kita pakai ininya, Ayo. kayak ininya. Ya, silahkan dibuka. Bisa nggak? Cantiknya. Jepit rambut kah? Iya, ini dikasih ayah. Oh, cantik.